орнаментов того периода, который окончался. Помнишь? Вот он. Фигуровидный. Орнамент, отделка, только здесь он где-то уже, там другой рисунок был, а здесь уже другой рисунок шамхальский. Его надо взять щётку. А вы это сфотографировали? Да. Точно. Мхом заросли. Да. Это потом, попозже мы придём. А вот знак Давида, смотри, шестиугольник. Ну, не знак Давида, а солнце. Да, да, Тенгри. Смотри, шесть знаков. И середина один круг. То есть он обратно повторяет вот этот семь уровней неба. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Мы очередной раз продолжаем наше мероприятие Анжикала, Тухум терек тамурлар и Ата Къумукъ. Сегодня мы находимся в Тарках, сердце кумыкского народа. И мы сегодня посещаем кладбище, Шамхальское кладбище. Вот наглядно можете увидеть один из исторических достопримечательностей, который сохранился, можно сказать, почти в хорошем виде. Кладбище датируется 16-17 веком. Вот наглядно видно тенге, шамхальская, аббревиатуры. И мы сейчас хотим продолжить. Надеюсь, такие кладбища мы встретим ещё. Мы продолжаем. Ну, шондан арив зат гёрмеген эдим мен, если честно. Бакъ чы, Вагьит агъайны суратынданысы. Самый таким орнаментом он был. И тенгрианский крест, да? Я же говорю, Абакару понравится здесь, потому что это... О, гьали геле тура. Потому что это подтверждает своё. Мы продолжаем нашу экскурсию по кладбищу древнего города Тарки и снова столкнулись с древним памятником, шамхальским, который более подробно нам расскажет наш друг Бекер. Бекер. Ассаламу алейкум, спасибо за предоставленное слово. Здесь похоронена женщина из рода Шамхалов, из шамхальского дома. Здесь интересные орнаменты, посмотрите, можно вас поближе? Здесь вот видите, расчёска, это в виде женского атрибута. Здесь, смотрите, обувь женская каблуком. Потом кувшин. Видите, крестик на кувшине нарисованный? Это знак солнца, Тенгри. А вот табуретка, вот ещё раз круг и квадрат. Это все знаки, указывающие о том, что от Тенгри. Это потом её имя, дата рождения. И здесь вначале читается: «Да пусть Аллах простит все её грехи». Или эта могила принадлежит какому-то человеку. А вот где-то шамхальская тамга и со стрелой вверх. Что это означает? Это земля, луна, солнце. А солнце в виде круга и крест. То есть один и тот же символ. Но так как здесь похоронена женщина, то её изобразили в виде ещё как цветочки. То есть тенгири, то есть орнаменты, когда если женщина хоронит, то уже придаётся более женственный вид. И здесь уже, видите, крест и солнце. То есть это говорит о том, что здесь, смотрите, земля, луна и солнце, тенгири. То есть они говорят, и пошёл вверх стрелка. То есть они говорят о том, что данная власть, они имеют происхождение от тенгири, власть данная сверху. То есть они свою родословную указывают, на свою древность. И здесь вот самом, это верхнем чагъауру, самый верхний, именно это ихний шамхальский более древний родовой, где мы находимся, это более древнее родовое кладбище ихнее. Да, резиденция. А там нижнее, это более свежее, а этот более старое, более древнее. Первое время, это почему назвали не Чагъар, а Шагьар аул, это значит аул, это город аул. Он, первое поселение было прижато прямо к горе, ихнее, это родовое поместье. То есть они жили вот именно здесь, вплотную к горе. Эта сторона полностью охраняла, а внизу они полностью контролировали эту дорогу, шёлковый путь. То есть вся эта территория была под ихним контролем. Спасибо за внимание. 17-й год, Атагиш? Нормально. Муна биз гьали Учлакъ авулну межитиндебиз. Учлакъ авул да гьар авуллар, Таргъуна авуллардан лап эски авуллагъа санала. Шунда гиччирек межити бар. Жума межити де тюпде, биз огъар баражакъбыз. Гьали буса муна Учлакъ авулда алай арив межити. Аллагь савлукъ берсин этгенлеге, ремонт этгенлеге. Шунда гелип оьтгерип турабыз. Уллу атабыз Араби Абдусамат уланы, уланлары Сиражитдин, Мустафа, Магьаммат, Оьзденлер. Онда байлар да бар язылып, оьзденлер де бар, къуллар да бар язылып. Шолай академик Къадир агъайым айтгъан эди, анабызны тукъарысы, шу гепде гёргенмен сизникин деп, шо китапда деп. Шолай барып, шолай гёрюп де этгенмен. Арабиев болгъан Аллагь. Абдусамат Самедов этип къойгъан. Уланы Абдусамат Самедов этип къойгъан бизикилени. О кепде башгъалар да бар алышынгъаны. Только эки адамлар бар гьали де, уллу адамлар. Шоланыки Арабиев кюйде фамилиялары. Дёртюнчю атагъыз арап. Чистый арап. Гелген Арабиядан. Гелгенини билебиз. О янгыз гелмеген, башгъалар да бар гелип, Арабиядан гелип зетинген. Таргъу старинный зат, юрт чу зетинген. Мен муну яхшы билемен, шо моментлерин, шуну. Межит ябылгъан, ишлемей. Уьстю де ачылгъан, полностью ачылмагъан эми уьстю. Ну, сыныкълар тайгъан, зат этген. Бек уллу кирит де бар эди шунда. Мен шунда ойнай эдик шунда биз. Ойнагъанда къара, уьч-дёрт адам гелди шунда. Шагьардан. Гелип сразу шунда гирди межитге, гирип, замокну тутуп айланды булар. Булар айтды: «Шуну бузуп ачабыз», — деди. «Неге ачасыз?» «Шунда бир мероприятие, бир зат этме сюебиз», — деди. Точно билмеймен, эсимде ёкъ. «Ба, неге этесиз межитни?» — деди. «Да бизге шулай указание бар», — деди. «Къоймайбыз», — деди. Шонда къарай, дав болуп гетди, къавгъа болуп гетди. Баягъы алып чабып, ай, лопаткалар алды, таза алды, гьарисин алып. Гьей, олар шо гетди. Дагъы гелмеди мунда уже. Гелмей, сонг артда уллулар, баягъы о заман уллулар бар эди чи. Уллулар шунда решение чыгъартды. Жыйып, шунда акъча жыябыз шунда. Барабыз Москвагъа, шуну устроить этип, узаконить этип, шунда межитни ачып ишлетебиз деп. Муна шондан башлангъан. О къайсы йыл эди? 56-нчы, 57, 55. Уьч, вот, в пределах шу заман. 50, по-моему, 56 деп тураман. 57-де шо, по-моему, 57, 56. Суратлары бар чыкъгъан. Уьчюсю де площадьда. О, айта тураман мен. Абдурагьим де, Кирасханны атасы, Муса Къайы да. И бир де уьчюнчюсю де, бу уьчюнчюсю билмеймен ким эди. Бармы о сурат? Кирасханларда болма тарыкъ шо сурат. Кирасханларда да бар, затда да болма тарыкъ, Атайыкъларда да. Гьа? О да Атайыкъ. Умала, Умакъайны уллулары бар чы, шонда болма тарыкъ. О гюн бар эди бизде гелип. Гьа, шо йылны, шо моментлени яхшы билемен мен, шунда эдим мен, о гелдим мен, о заман 15-16 йыл болагъан заман магъа. Шолар барып гелип, разрешение де алып, межит ачылды. Ачылды. Шуну ремонт этди, бар затын этди, ачылды, ишлеме башлады межит. Андан сонг бир дагъы сорайым сагъа мен, сен билме тарыкъсан. Къара Мустапа чыкъгъан заман къайсы йыллар о тюбекни де алып? Бузмай эдилер межитни. Эсибизде турамы къайсылар экени? О болгъандыр, билемисен. Совет гьукумат къорлагъан да болма тарыкъ. Я. Дагъы да геч. Да. Алла дейсен. Олар уллу адамлар эди чи. Къара Мустапа уллу адам эди. Билмейсен, нече уллу адамлар эди. Олай тюгюл, янгы совет гьукумат гелип турагъан заман. Я, бизде 22-нчи йыл гелген. Нече йыл, муна Батышарда язылып бар. Батышар бар чы бизин клубну къырыйында, чы. Шону тарихи бар язылып. Къайсы йыл къургъан, совет гьукумат къургъан шону. Байракълар да болгъан, сен билесен чи бу. Дагъы да яхшы биле Этигенни. Шонда гьатта правительстводан разрешение берген, нетген. Студентлени де алып гелди, шуну бузабыз межитни деп. Халкъны да, да, халкъны да къоркъутуп, нечик халкъ да ювукъ гелмей болгъан, милициялар да болгъан кёп. Ондан Къара Мустапа да бар эди, Мутав бар чы, Муртазали. Ону уьйлеринде яшай эди. Шо хабарлай да адамлар, шо алдан эшитген эдим мен. Эки атлагъан тюбегин алып чыкъгъандай, эшикни алдына гелип, бирев бир затгъа тийсе, уражакъман деп, халкъ да поддержка берип, шо заманда уже отходить этме башлагъан гелгенлер бары да, шо милициясы бары да. Халкъ дружный чыкъгъан заманда шолай къалдыргъан деп айта болгъан. Шо Къара Мустапаланы уьйлери къайда болгъан? Бу артда этген ери, сен айтагъан ери, гьали дегенде, билесен. Мен олар яшай, о, бизин къырыйыбызда турду шу затда. Бек арив булай сёйлеп айтагъан. Кучакъгъа алгъан ери бар чы, эшик чыкъгъан ери, шонда тура эди, къаравулдан етле къатыны булан. Ону араларында биз интерес эдик, кёп олтура эдик. Ирбайхан Мисин, Юсупну атасы бар эди чи, Ирбайхан Мисин. Булар комиклери, бир зат, булар шу масхара. Масхара мынан шу бизин Солтан. Бу ерде хаси бар эди. Магьамматланы тюкени бар чы. Бар эди, бар эди, бар эди. Бу ерде хаси бар эди. Шонда олтуруп, базар болуп къалай. Основной шонда олтуруп, шу Ирбайхан Мисин булан шогъар тынглай бу айтагъан затларына. Ону хабарларына. Шо кепде Къара Мустапа да. О гючлю сёйлеген гиши эди. О затланы алдына межит бар ерде, о ерде. Онда ошар бола. Шонда олтуруп, Себет тюкенни алдына. Хабарлай эди. Биз тынглай эдик огъар. Бизге интерес эди ону сёйлегени. Гючлю сёйлей эди. Масхара затлар. Булар да Аллагь, шолай юрюле эди Аллагь. Эшитгенмисиз шу дуа затын, не язгъан шуна? Дуа дегенде дуа тюгюл, бу дуа тюгюл. Завещание деген зат айта шу. Да? Къызыл чубукъ. Аманат. Да, аманат. Къызыл чубукъну ерлеген адам болгъан, еси шо къызыл чубукъну алгъан. Шо язып гетгендей, шуну къоллагъан гиши уьч пайдан бир пайын жамиятгъа чыгъартажакъ деп, шондан пайда алагъан гиши, алагъан гиши пайда. Гьайван сакъласын, или чачсын, этсин, шондан пайда алагъан гиши. Уллулар айта эди шону, къызыл чубукъну зат этгенин айта эди. О заманда чачагъан да охугъан да айта эди шону. Огъар сора къарасанг. Да, Аллагь, Аллагь, шу межитни историясы шолай да. Бизден Аллагь затланы оланы, бизден уллулар билсе тюгюл, билмей олар. Я, бизин заманыбызда болгъан затлар, оланы билебиз да. Олай кёп, олай затда суд болмады. Бу сен айтагъан зат, сизин шу къыбырызын, давда алдында 37-де, 38-де шу чыгъартгъан чы Бамбарыкъгъа. 34-нчю йыл, гьа. Шо заманда мунда Дагнев гелип, Дагнев алгъан болгъан весь юртну. Гьа, айт, бар о затда, моментде зат бар. Шонда источниклер бар да. Дагневде ишлейгенлени шунда къоя болгъан. Мени атам шунда къалгъан. Къалгъанларын кёбюсюн чыгъаргъан онда Бамбарыкъгъа. Колхоз давгъа етмегенлени шонда чыгъаргъан. Колхоз. Шоланы барын да йиберген. Уьч колхоз болгъан. Мени атам фабрикде ишлей эди. Третий интернационал болгъан. Фабрикде зат, бир брон бере болгъан, фабрикде гелген. Онда ишлей эди. 10 йыл ишлей эди онда о. О саялы йибермеди, биз къалдыкъ. А так булай колхозный халкъ. Муса къайда шолай къалгъан эди, брон булан, шо начальник цехни. Шапи, муна бу Шапи, муна бу тайпа бары да бармады, йибермеди.